Cześć, siemaneczko morskim, gdzie? Z tej strony Kryniu, nagrałem cielaskich GTA 5 razem z Keksikiem. Przywitaj się. Serio? Najcinny sens. Dzień dobry. Dobra, bierz się z jakimś kolesiem. Dzisiaj gramy w parkoura. Wow, zabiję go. Dobra, wbijamy na parkour. O, szybko. Dobra. Gdzie? O fuck. Spadłem. Ty skąd masz pałę? Dzięki. Tam jest pała, mam pałę. Znaczy swoją już mam dawno, ale... Tego cwera mam bić? Chodź tu, cwelu. O, headshot. Gin, gnoju. Gin. Dobra, zabiję go. Jep. Dobra, gramy. O kurde. Ja nie jestem w to dobry, stary. Dobra, będę w kogoś walił zaraz. Chodź tu, gnoju. Zaraz cię będę bił. O, seria zabójstw. Stary, mam serię zabójstw. O, ale miga. Dobra, parkour. Serio? Jaki parkurzysta. W szkole z parkoura nie jesteś dobry. Ha! O, stary. Powoli daję radę. Już trochę zaszłem. Ej, stary, ja daję radę. Nawet bardzo dobrze. Nie! Tylko nie to! Genialny jestem. Zginąłem. Przeszłeś? Jaki kamper. Nie, w ogóle. Ej, koleś, chodź tu. No. Chodź tu. Cfelu. Ty to mój... Skąd masz? No. Ej, dostałem coś. Jest. Dzięki. Tak, Keksik to jest mój mentor, bo ja lamię w GTA, a on mi pomaga. O, ty gnoju. Ty gnoju. Okej, zabiję go. Jak tu się dużo expa, stary, narabia. Fuck. Zabiję. O, jak ja to lubię. Jak ja lubię zabijać graczy, którzy są bezbronni. Jest takie ekscytujące. Co ty robisz? Co ty robisz? Dobra. Okej, idę. Hua! Nie tam! Ty zjebie! Stary, szkoda, że tu się nie da tepać, nie? Dobra, dawaj. Okej. Powoli idziemy. O, dobrze. Dobra, dawaj. Nie! Nie zginę. Co? O! Daj mi trochę. Co? Ja? Gdzie? O! Namion! Jasik! O, chodź, idę. O, co? O, mogę się bawić. Cwele. Kici. Przyjacielu. Jup!
Bum! Jak on tam przeszedł? Dobra, wbijamy. Dobra. Nie! Ja, tak! Jestem! Poza mapą. No, nie. A, zabiłem się. Nie. Zabijcie mnie. Nie dałeś mi RPGa. Idę. Aha, czekaj. Jep. Jej! Dostałem się. Wbijam. Te? Jep. Jep. O, stary. I? Bronię. Jaką? Nie można. Aha. Chwila. Masz. O! Ileż tego jest? Toż można zbierać i zbijać. O, to jest fajne. Dobra. Pała. O ty gnoju. No je. Dobra. Ej. To już się stało nudne.